O le Malo, o le Malo e malu, o le Malo e filemu. O mai aso mai ia finafinau, le taua lenei, le taua ua tau, lo tatou Atua, e aumai tatou, e ola ai le mana e malo uma. E le o i tatou e manumalo, peitai e mafai ona o Iesu. O lona agaga auina mai e ola le mana e malo mai. Ai kako chips ma kako talatalanoa lenei vaega o le afiafi. Vai. Ia, e oki lelei va pepper chips. Ia, o nai pisinisi a nai o tatou tagata o loo faia i Samoa nei. Ia, manatua la, a oki kako pepper chips, aua le okia ese ia pau ese le mea lea. Leaga e mautinoa e pau ese loa e ta te le toe tago e toe piki mai luga. Ae lelei lava loa le oki foi lele faatautau ai ia na lamulamu lava laia lea va. O le pakasiga lea ou te ai atu o le chips ia. Manaia. Ia, o tulaga foi lea o gasesega a si o tatou atunuu i a latou tamai pisinisi. Ia, lea, faasavali mai le afiafi, o ka ava i le manaia. Kua felesi matagofie le chips. Tatou taufai faamalo i lenei vaega o le afiafi i le faafofoga tapuai a si o tatou atunuu. Ia, i ona itu eseese mai lava i ao faalupega, ia po o nai o tatou faafeagaiga taulagi, ia ma o latou faletua, ia faasolo ane i taitai o si o tatou atunuu, le tapuaiga foi a nai o tatou matua matutua, ia a o nai uso tuafafine, le fanau. Faafeiloai atu mai Samoa nei i lenei taimi o le afiafi, malo le soifua manuia, malo foi le folau. Ia o tatou i ai i le tatou savaliga i le masina faaiu o lenei tausaga 2025. O le masina lea i lona 12, ia po o le masina o Tesema, ia ua tatou faasauni foi e tapena le faamanatuina o le fanau mai o le pepe fou o le Kerisimasi, ia po o le alo toatasi o le Atua Soifua, ia aua le tatou tapenaga foi i lenei vaitau. Ia, ae ua maua foi le liga o lao lelei tatou te faasoa mo tatou talatalanoa ai, ia avatu aumai so outou finagalo, ia tatou evaeva ai laia lea seia uma foi lenei afiafi, ia ma faataoto ai tofaga. Aua o lea ua ava tonu le itula e 8 i Samoa nei, mautinoa ua afa le lima i Ausetalia, mautinoa o Amerika ua faasolo atu i le vaveao, ou te masalo po o le 12 po o le itula e 1 ua i ai i Amerika. Ia ma le tele o atunuu o le lalolagi eseese i taimi, ia aua o Niu Sila ma Samoa e taimi tutusa faapena Amerika Samoa, ia tasi ea le itula e muamua ai Hawaii pe muamua ai ea tatou i Samoa nei. Ia, malo le soifua manuia. Faafetai i le Atua i lana tausiga ia i si o tatou ua mafai foi ona au mai ia lana pule faasoa faasoifua ia i lenei foi taimi o le o le afiafi ia e pei ona i ai. A i ai la ma latou o lea e momoli mai luga o le o le a foi i luga o le messenger le tatou Vaivase Samania lea ua afa le ono i Melbourne lea tusi mai luga o le messenger. O lona uiga o la e maimoa le TV. E i ai lou talitonuga e mautinoa e send mai nei e Vaivase po o fea le po o le TV lea e matamata ai. Tago la Vaivase e pue le ata ae send mai po o fea le te matamata ai. Ia ua afa le 11 i le po, ia vaavaai ai. Ia faapena, lona uiga o Amerika lea, lea mafuta mai ai ia Iesi Wesi, ioe, o vai i kau igoa tagata i luga o le YouTube. Apelila ua leva ona faatali i luga o le tatou YouTube. Ioe. Ia, Fialii Iosua, ia o Frankie, Franklin Pasi, ia o Pesio Fatu, Soifua Manuia, Sosa Lalomanu, ia o le susuga ia Iesi Wesi, ia Nuu, Nuu, le la faapuupuu atu lava ona o le mea lea i Washington, i Seattle, Washington, na ua afa 11. Ia, o Fialii Iosua, ia, o le susuga ia Solo Talo, faafetai le mafuta mai, Sini Australia, le mafuta mai Sasa Tanielu, ua afa le ono, ia, ua tiala titi le afa le ono. Ioe, ia, faafetai lava le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Tatou atu i le tatou Facebook, ia, lea ua faapea ona faatasi mai ai o ka Esther Tago, la e mafuta mai, ia, o le susuga ia, oi le isi lea i luga. Ia, la faasolo atu Marcelino Momotu, ia, o le susuga ia Niu, Niu Laititi, Angie Gaoa, ia, o le susuga ia Peta Samuelu, Te Polanuu, Fili Melelei, Taulapapa, Fili Melelei Tonise, Tala Lelei, o le susuga ia Auapaau Kia Asu, Tala Lelei Suniula, Silapea Brown, ia o Laina Tuu, ia o Rhonda, ia o le susuga ia Samu Livi, ia o Emily BJK, Segia, ia o Lealofi, faafetai faatasi mai Sauleoge, ia o Sioeli Lelei la lea, Sioeli Stowers, Sioeli Lelei la lea, Galuafi le Aupepe, faafetai, mafuta mai lenei vaega o le afiafi, ia o Ana Topasi, ia, tailo se po o sao se le faaleoga se o nei suafa. Ia, o Liana Malaeimi, o Paulo Sila, faafetai, tai le faatasi mai Stanley Taimalie, ia, o Olo Tauatia, ioe, ia, Ui Kirifi, Moana Sini Tautolo mai Moana i Sini, faafetai faatasi mai te o tina, Agaseata Lefu, ia, o Aneti Tiaua, ia, o Lepeni, ia, o le susuga ia Isaac Tuiatua, le Mafa Fiti, ia, o Simalila Leiataua Achong, ia, o le Tama Talavou, ia, Pena Saveatama, oi, si ou uso ia Alopopo, Su Esu Alopopo, mafuta mai Amerika. Ioe, ia, o le susuga ia Filipina Alesi, Miriama Howard, ia, o si ou tina ia Julie Hausia. Ioe, le mafuta mai Australia. Ioe, e le misi foi ia lenei tina i luga o tatou polokalame. Ia, aemaise ia o mea uma e mulimulitai mai lava, i le gata o totonu o lo ta aiga, ia, a o si o latou aiga foi i Samoa nei. Faafetai tele lava, Julie, faafetai lava i lou sao taua foi, ia, i totonu foi o le aiga o Kota, ia, ma le taumafaiga foi o le atinae o aiga e pei ona i ai i Samoa nei. Faafetai tele lava le mafuta mai. O le susuga ia Vernetta Reed, o Sia Oti, ia, o Keti Puauli, Soifua Manuia, o Lisa Palupe Robinson, ia, o Joe Tuva, le au anae Toalepai, Soifua Manuia, ioe, o Tony Abdullah, Peta Samuelu ua tea le afa o le lima i Brisbane, Australia. Aluafi le Aupepe, Alan Lee, Augusta 25, ioe, Lu Seng A Sing, Sio Stowers, io Faaulu Falega, Ernest Smith, Nomeneta, Ame Ioane, ia o Lafaele Faga mo outou uma ua laua outou, ua laua outou suafa i le afiafi nei, ua maua outou pepa tou te asiasi ai i le ola e faaavavau. Sorry, ka fio la e faapea o le lisi lea o lea ua lau atu, ah, tusa o au o le agelu, ah, o au o Kapilielu, Gabriel, ah, oi, malifia Kapilielu o Kota, ah, ia la alu la Kapilielu o ai la Kota. Ah, faapea la, lea ua fai mai, fai mai, lea ua fai mai le Atua, Gabriel, ah, ina e sau ia e avatu le lisi. Ia, ma lau le tatou lisi o i latou o le a sao mai, ah, mai mea fai a le nuu, ae o mai e fai le tatou, ah, e tautua o tatou aiga i luga, i luga nei le lagi. Ah, lau aku loa. E muamua lava oso mai le tupufia le atau. Ioe. Vaavaai le masasau o camera kaka nei o, ah, ia lau pea, ah, ia po o le uso foi, ah, le ataua. Ia vai le masau o le camera ka malo. Ah, ua oo a foi ngai, aua ne i ai a se isi Salafai e sao, koe sao i le kamera a lau kama. Ah, o le mea lea ua ou iloa nei, maua uma i le mea puaeka a lau kama, kama sao ia, le kuli atu e o i galuega. Ah, ae o atu o fai mo mea nei uiga le lelei, ka fio lae, hei, kuu nei, kuu nei. Ioe, kuu nei ngā uiga le lelei. Ia, ae tatou te le i see atu ma si ou uso ia Leiataua. Momoli lava le agaga faafetai i si tamalii ave taxi sa fesootai ma le uso i lana itulau lea le Tupufia. Manaia ia o le igoa o le itulau lea si ou uso. Sa fesootai. O le taavale laupasese, faafetai ai lea ave taavale, ave taxi, ave taxi lelei la ia le galulue mai Savaii sole. Ua le maua Leiataua faapea ka ola ia comment mai le suafa o si ta uso ave taavale ma le stand. Ia, o le mea la ua tupu, ai se pasese na piki mai o i Tuasivi i le fale faamasino, ia, ma faatopetope mai loa e tuli le vaamoe, lea e sau mai, mai Savaii i le fa, e sau, e sau ana i Mulifanua. O le mea la ua tupu, ua, ai lava ua mua ona tatope mai ia si tamalii foi na sau i le, i le taavale, ae pau ai lana fuifuiti i totonu o le ki o le taavale, i totonu o lana, i totonu o le taxi a si uso lea. Lea la, na fesootai loa agai ia Leiataua, fesootai mai loa ma le uso ia Leiataua ia te au. Lea na mafua ai ona tusi i luga le tatou post. Ia, ae wai, ua ou fia talanoa la i le mea lea, leaga e i ai le mea na tupu. O le mea lea na tupu, na ona avatu lava i luga o le post lea, afai o oe lea na e malaga mai lea pau lau ki i le motu tele i Salafai i totonu o se taavale laupasese. Sole, ae vaai la i ai le tau faisau, tasi le taavale, oi, ae toeitiiti 20 tagata na tau faitusitusi mai. Faamolemole atu ta, e fia maua mai le numera o le tagata na e ke iloa oe, vaai, ou te le faavalevalea. Ioe, muamua ona faafeiloai atu i si ou uso matua, le tama, e uso toe tama ia te au. Tusa la a oo i taimi o matou evaga foi ia faatama, ia ona ou faaigoa laia lea o si ou uso. Ae a oo lava i mea fai foi ia ua ua tatou talanoa i mea faaleaiga, ia ua ou taua o le tama matua ua pulapulagoto le soifua ia Tanu. Tuiloma Tanu Senf, le mafuta mai i le tatou polokalame. Ae tatou te le i o atu la i le tatou sponsor, se i o tatou talanoa laitiiti lava i le taavale lea lea na galo le ki i totonu o le, lea faafetai ai i le ave taxi sa Maria agalelei, sa mafai ona maua loa le ki, logo mai loa ina ia faasalalau. Faasalalau. Lona uiga, o lea na taunuu lava le vaa i Mulifanua, sau ia si tamalii nei ia ua fiu e sue lana ki, ia a o la e taofi mai e le ave taxi i o, ia ma le susuga ia Leiataua lea le Tupufia. O le mea la na malie ai, ola le tagata na omai mo mea o, ia le tulaga foi lea, omai e avatu ia, foi lea o le uiga o lau faamatalaga, ua tau faivili mai, fai mai e aumai le numera a le ave taxi lea i Savaii, e aumai le ki o le ki, o i na filitilo uma fou, tago viu atu tagata nei, mo mea o fake page. O komeki loa i lou mafaufau, o Fonia, Fonia Mareko, o le stand a le Leon, Leon Taxi Stand i le moteli Salafai, ia o le susuga i le alii avetaavale ia Fonia, Ia po o Fonti, Mareko, faafetai tele lava i lea tamalii, lea ua toe faailoa mai e le Tupufia le, ia le tulaga o le suafa. O le uiga la o le faamatalaga, ua tau faitusi mai ai ma i latou, o le a fai atu la lau tala, ana faapea, ou te le matapoto foi la i i. Lona uiga, o le taimi lava lena e tau faivili ai, o vaai, lea la ua usu atu le vaausu taeao e piki mai le ki o lau ki. Na omai loa la, ia ave le taavale, o le mea lena, na oso lou mafaufau. Tusi mai lea, tusi mai lea, tusi mai lea. Ou te iloa le tele o itulau ia na tusitusi mai. Mo fake page. O isi, la e omai igoa foi na, e leai ni ata. Ma lata vaai o tago i view atu, faatoa create le account. Faapea, no o uiga o tagata nei na tau ai lau post. Na ona tau ai lau post. Ka gofi loa fesootai mai au e avatu le aumai le numera a le avetaavale la i o la i ai le ki. Ia o ai na iloa le iloa pe te i ua o ai lava se alia fagota. Fai atu ai foi. Aua e i ai alia fagota e masani ona o atu i le va o Mulifanua agai o le uafu i Salelologa. Le iloa pe te i ua o ai lava se alia fagota e aumai le ki i le po lena. Sau ai lava ma aveese mai le tulaga o le taavale i Mulifanua. Ioe. O le tulaga lena na oo i ai lou mafaufau faapea, sole, ou te fai atu e tasi le taavale. E leai lava se mea o le a tusi mai ai fua oe, e te le i alu i Savaii ma e le o i ai sau taavale o paka i o. A o le sau lea na sau ai tagata, sole, o au ua ou ofo faapea, ae, ne i ou mao avatua le numera, i le tagata lea ae a le e ese le fuafuaga lea i ai. O le mea foi lea e fautuaina ia tatou nei avetaavale, vaai, o le aoga ia o le tatou, o le vaega lea o le a tatou talanoa i ai, lea o le a oo atu i ai se faamatalaga. Afai o lau taavale, la e mau faatasi le ki sao a le taavale ma le spare key, tago e aveese le spare key e tuu i le fale pe tuu i lou toalua. E le tatau ona o faatasi le ki o le taavale ma le spare key, aua e le iloa lava mea e tutupu. E i la o mea faapea. Afai o lea na taunuu mai i le uafu i Mulifanua, ua fiu e sue le ki, ua fiu e vaai e le i tau i ai le ki. O le a le isi, o le a le isi faamoemoe lea la i ai? A le i ai le spare key lea i le fale, vili mai loa i le fale. Oso mai se isi lea ua ou i Mulifanua a ua ou le iloa po o fea o pau ai le ki o le taavale. Oso mai se isi i fea, lea ua loka i totonu le ki o le taavale i tona taavale ua le mafai ona tatala. A o la e i ai lau spare key la i le fale la e taofi e lou toalua. Ia, pe vaai lelei se mea foi lele na o oulua ma le tina o le aiga, na o matua lava iloa le mea lea o le a tuu i ai le ki, spare key lea. Aua e i ai isi tagata, ia, pei la o le mea foi lele o le loka o le taavale i le taulaga. A e tilotilo atu, o la e tuu mai le ki i totonu o le taavale, la e mau mai le taavale, toe pipii mai ma le spare key. Ioe. Ae ou te iloa, o se auala lelei lea, na ala ona fai e le palagi le spare key, e le tatau ona o faatasi le spare key ma le ki o le taavale, ki lava lea e masani ona faaola ai. Tuu lava le spare key ia i le fale, aua a i ai ia le tulaga o ni faaletonu i mea faapea, a la e mafai ona fesootai. Ia, ua ou ave nei lou mafaufau faapea, sole, ka fio la e alii lea na tuu atu lava i luga o le post a vai le tau failaga mai. Ae omai ai ma tagata foi na e le faatoa create nei lava le account meli mai loa ia te au. Pili vale a la faamamulu atu ai numera a le ave taxi po o le Samaria agalelei lea ia te oe. I le faavalevale a lau tago e avatu ia te oe. Ioe. Soia ia le mafaufau i le molemole gaoi. Soia ia mafaufauga faapena e le lelei. Afai lava e te iloa e leai sau taavale la o tu i Mulifanua, o le a le mea e leai ona e meli mai fua ia te au? O lea ou te look forward, afai o le tama, ia le iloa po o nisi o lana fanau lea o le a tusi mai, ke lona uiga, a tele lava ni meli e meli mai i le post lea, ia, pe na o se 3 pe 4 tagata e tusi mai. A o le mea lea, sole, e ova ma le 20 alii tagata na tusi mai. Ioe, tautuana tatou aseta, aemaise o mea totino taugata nei. Tautuana. Tatau foi outou ia e lelei loka o outou fale. Ia, afai e faigaluega le tama, faigaluega foi ma le tiga, kofu oulua ma le ki. Kofu oulua ma le ki o le fale. Kofu oulua ma spare key o mea uma o le fale. Ina ia A galo le ki a le isi i totonu o le fale, a la i ai le isi ki, aua o le mea moni lava ia, e sui foi le tupe le loka pe a oo ina le iloa. A le iloa le ki ua sui foi le loka, e sui foi le tupe. Ia, ae pei o le tulaga lena. Ioe, tulaga lena. Ua mafai ona auina atu o tatou polokalame i afiafi o aso taitasi, ona o le lagolago mai a le tatou kamupani o le Motoga. Ioe, le afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matisila, le Auanae, Toesulusulu, le Ala i le Pule. Ioe. Ia, ma nisi suafa o le tamaloa o lo o tiu ai e le gata o le tautuaina o aiga, ia, o le nuu, ekalesia, ia, aemaise le tautua i si o tatou atunuu e ala i le auaunaga a le kamupani a le Motoga. Ia, le faletua ia Fuimaono, le ala i Tagomoa, Misa Sufali, ia, i lana faufautua, ia, ma le lalago foi aua le faatinoga o le auaunaga a le tatou kamupani o le Motoga. Ia faapea le nofo a alo. Faafetai tele lava i le mafai ona faaauauina le tatou mafutaga, ia, e i luga o upega tafailagi, faalauiloa ai foi nisi o auaunaga a le tatou kamupani. Aua ne i galo i si o tatou atunuu o lo o faagasolo le tatou faapitoa. Le avanoa lelei e le o toe tele ni aso. A, le iloa pe oo atu i le faaiuga o lenei tausaga, amata le tausaga fou, a ua toe foi tau o tatou oloa i le tau sao lava e pei ona i ai. Ia, ona e sau loa lea, lea ua e tuai. Ae vaai se asiasiga mo le aiga, faafesootai mai le motoga. Ioe, faafesootai mai le motoga, e te tagai lava i ai ma e molimauina ma e talitonuina tala nei e avatu. Pe a e faatau, e le mafai ona e talitonu pe afai e te le i faatau le motoga. E leai foi la se mea o le a e faia ai fua tala e uiga i auaunaga a le motoga, pe afai e ese le kamupani sa e alu foi faatau mai ai lau seki nofoa. Alu pea la oe e tulituli apu lena kamupani, pe faamata o le a le umi o lana auaunaga, po o le a le umi foi e lelei ai tulaga i a latou meafale. A o le moatoga lava ia, lenei lava ou te talanoa atu ai, o le matua lelei le tulaga e pei ona i ai tapenaga aua lou susu mai ma talaau mai, ia faatau se meafale, ia pe faaaogaina foi le auaunaga a le tatou faletalimalo. Telefoni o le vaega o meafale, 2464 po o le 3188. 2464 po o le 3188, pe te agai i luga o le tatou website. Na i ai le Moatoga Furnitures, ia, ona e maimoa laia lea i oloa ma o latou tau, ia ma fai mai ai lava ma lau ma se tulaga foi lea pe a manao e totogi mai sau oloa, ia po o luga o le tatou Facebook Messenger, tusi mai ai. Ia, faapena foi le tulaga o le tatou faletalimalo, le Moatoga Hotel, 2701 2701, ia po o le Facebook Messenger a le Moatoga Hotel. La foi e matala luga o upega tafailagi le, le fai ona fai mai ai totogi online lau potu, ma fai mai online lau booking, ia aua lou malaga mai Samoa, ia po o a lava au fuafuaga. Faafetai foi i le Afioga i le Alii Pule, ia e tusa ai foi ma le faaauau pea ona lagolago i le tatou polokalame faaauau o Kota ma le Faleoo. Faafetai foi i le Precise Samoa, ia i le tuufaatasiga o nei polokalame ma tuuina atu i luga o le tatou YouTube channel. O nai vaega e pei ona filifilia i lenei afiafi tatou te faasoa ai, aua sa misi le polokalame anapo ona sa faatasi atu i le faamoemoe foi ma le moatoga, ia, i nai malo foi malaga mai, a fia maua se feiloaiga, ia, sa fai foi nai tala malie i le po anapo. Ia, ma le afioga foi ia Sua ma le faletua ma le nofo a alo na malaga mai Ausetalia, ia, faapena foi ia le afioga i le alii pule o le tatou moatoga ma le faletua, ia, sa maua foi le koe anapo i le tulaga foi i nai a matou tala malie, maua faatasi ai le fiafia ma nai a matou fanau na matou faatasi ai. Ia, ae le gata la i lea, na misi foi le polokalame ananei i le aoauli ma le tatou polokalame masani o e vaevaga o le Aso Toonai ma Poka Malie, ia ua sau lava le vaivai o le tino. Sai le malae vaalele foi i lenei aso faalua ona ou alu i le malae vaalele i nai au galuega foi a nai malo i malaga mai, ia pei o tulaga na ua ou le i ai foi i le tatou polokalame. Ia ae viia le Atua o lea sa mafai ona faataunuuina ia e le Afioga i le Alii Pule, ia ma le susuga i le tamalii ia Enoka Keresoma, ia ma le susuga i le alii producer ia Seleni Cash Money Alofaifo. Ia pei la o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. O nai mataupu ia ou te fia talatalanoa ai, se i muamua ona tatou atu i le ripoti mai le Matagaluega o Malu o le Malo. Ia, e sao lava lau fai atu. O lea ua matuai maimoa mai lava vaivase Samania i luga o le TV i o i Melepone. Matuai ki a le TV lapoa lea ua send mai le ata. Ia, ua vaai mai e. I le tulaga foi lea, faafetai ai si o tatou atunuu. Ia, faapea ua faamalieina foi le faafogafoga tapuai. Ia, vai, ua tuu ai i luga o TV, polokalame ae makamaka. Ae o le a tatou atu i le ripoti lea mai le Matagaluega o Malu o le Malo, ona tatou faasoa ai laia lea. I le tulaga foi pei ona i ai galuega a le Matagaluega i lenei foi vaiaso ua faamaea. Ma e le o se tamai galuega, e le o se tamai galuega, lea ou te faapea atu i si o tatou atunuu, e le o se tamai galuega le galuega lea sa faatino e le tatou Matagaluega o Malu o le Malo, aemaise ia o le vaega o tiute, po o le vaega lea le custom, lea o lo o i ai ia e le gata o le tatou uafu faava-o-Malo, ia o tatou malae vaalele o lo o i ai lava i latou o lo o galulue ai. Ae le i ae le i i ai tatou talanoa la i le ripoti lea i galuega a Matagaluega i lenei vaiaso. O lo o saili mai e le Matagaluega se se alii 21 tausaga, ia, e suafa ia Tia po o Tia Meaalofa, ia, po o lo siona igoa o Masi Meaalofa, 21 tausaga, o Samatau ma Sasaai, ia, i Savaii ma Lalovaea. Ia, o moliaga o le talepefale ma le gaoi, ia, o lo o manaomia e le Matagaluega o Leoleo i le Vaega o Suesuega Faapitoa po o le CID, Criminal Investigation Division, ia, ona o nisi o mataupu foi pei ona manaomia ai lea foi atalii, ia ua matua talofa e, a faapea o lea e te maimoa mai, i sili pe a ifo i totonu. O lena, le alii lena. A faapea foi e te tagai atu ma e vaai atu ai o le tagata tonu lea, lea matou te suea atua, lea e faasalalau mai e le tatou Matagaluega o Malu o le Malo, fautuaina si o tatou atunuu, fesootai i le Matagaluega o Malu o le Malo. Ae a faapea foi lea, aua o le fautuaga lea e aumai, logo le Ofisa o Leoleo. Ae a faapea e te vaai atu e te uua lava le alii ituaiga tagata faapea fifi ou alofilima, pue loa ae vili leoleo. E le o saogalemu ai si o tatou atunuu i le taimi lenei i ituaiga tupulaga faapea, aemaise tulaga lea o le talepefale ma le gaoi, e faaonoooo foi i le faaoolima. Ioe, ua gagalu atu lava o si toeaina po o si loomatua lea e oso mai le faitotoa e tulei mai, fai ai loa ma le tulaga foi lele ua le iloa loa ava. Ua le iloa loa ava foi lele, a ua taumafai loa e tulei, pe faaoolima i nai o tatou matua matutua. O le mea lea, vaai, matau lelei mai lava foliga, ona galulue loa lea o si o tatou atunuu. O fea lava tatou te vaai ai i le alii lea, faamolemole fesootai o lo o i ai ni mataupu ogaoga i le tulaga i le taipe fale ma le gaoi o lo o manaomia ai le alii lea i le Matagaluega o Leoleo. Ia, o le tulaga lena. O le tulaga lena o le suafa o le alii po o lona igoa o Tia po o Tia Meaalofa, ia po o le isi ona igoa o Masi. I lona uiga, e mafai ona valaau ia Tia po o Masi. Afai la lea e te vaai atu i ai, la e tu mai foi, Tia, tusa lea ua e valaau. Ia, a vaai atu e le ano mai, masi. Tusa e te masi atu loa ae faasaga mai, woi, o oe la lea la. Ioe, pei la o le tulaga lena i le faafogafoga foi a si o tatou atunuu. Ia, i lenei foi vaega o le afiafi, Ilai Tuitama, talofa e, paaga tuai a le tatou polokalame. Vai lea foi e i luga o le TV le. Ioe, ia, lea la uma o tago e tuufaatasi foi se post ia le tulaga foi pei ona i ai si o tatou atunuu, lea o lo o maimoa i tatou polokalame i le taimi nei i luga o le TV. Ioe, ia, o tago la ia le tuufaatasi ia ma send atu foi, ia e aoga foi e tuu i luga, aua o le aoga lea o nei mea o Facebook. Ioe, e faapena foi la luga o le YouTube. Ua mafai lava ona tuu ai o ta ata foi na e ata o lota aiga, o ata mea manaia na tutupu i le olaga. Na keu ai lava laia le sole. E vai si o tinā ia Julie Hausia. Sole, e i ai isi ata e share ifo i luga e si o tinā. Sole, o le 8 tausaga talu ai, o le 10 tausaga talu ai, faapea, uoka. Le umi ma le tulaga e atagia ai, tasi lava le Facebook page. Tasi lava le Facebook page. Sole, a o isi, sole, e tai 4 tai 5 Facebook page i totonu o le tasi le vaiaso. Ioe. Ia, A o le tulaga lena, la e mafuta mai ia Eli Tuitama Maiava i o i le city, i Sydney, New South Wales. Ioe, pei ona maimoa mai lana team, faafetai tele lava. Ioe, ua i le sau lea ua sau ai le mea ia Vaa Poleka Kitiona, faafetai le mafuta mai, faafetai tele lava. Ae ke iloa e, ua aoga foi le pue mai foi le vaega, ua ou iloa e sole lelei e sao lava kala vai, e fai lava kala lau alii o asi aka ma le akau ai ke au. A o lea la ua ou faasaoa lava le saunoaga a si ou uso ia Lupematasila. O au ia ou te aulelei lava. Se vaai lou aulelei ia ka ia ka send mai. Ua vaai lou aulelei ia ka ia. E, ua kafia liu kuli foi e lele mai ma koe vivii ia ia. Cocoland, o fea ia le Cocoland, Toaula. Le mafuta mai ai, ia o Bad Piper, ia o Saua Tolua, o Esther Soifua Manuia, o le susuga ia Stula Tulua, la e mafuta mai Auckland, New Zealand. Aperamo tama, Faletagoai, Aperamo tama ma lana fanau, le mafuta mai Alaska. Ioe, soifua manuia i lenei vaega o le afiafi. Tatou o le ripoti a le Matagaluega o Malu o le Malo, ia, e pei ona i ai. Momoli lava le agaga faafetai i le galuega a le Matagaluega o Malu o le Malo. Se vaai i lenei galuega na oso le vaiaso lea na uma atu nei. Lea ua, lea, lea, le Aso Toonai nei lea ua faamaea atu ai. Ia, e pei la ona i ai le galuega fai faatasi. Aua o lea tatou te i ai i le savaliga. A foi le mea lea lea na ou ita ai lava ma ou fai atu, ua tatau lava ona fai se moliaga i le alii foi lele o Uber. Leaga o lea tatou te savavali, e oo ia te au. O lea ou te fesoasoani i le mau a le Matagaluega e pei ona faalauiloa, foi lea tatou te tee atu i tulaga i mo mea o, foi nei o drugs, say no to illegal drugs, ae oso mai le alii lea o Uber, oso mai le tagata lea o Uber, sau ma ana faasalalauga le ia te au ia, ma toe ou le fiafia i ai. Se onosai mai lava si o tatou atunuu se uka mo koe. Kau whaumi laitiiti nga ola le mea ma le vave pe. Ia lea, lea ua maua i. Lea. Pei la o tulaga na. Pei la o tulaga na. E te wini, faafetai mafuta mai e te wini Vili. Ioe, lale foi i luma o le 60 inisi o le TV. Oka, lona uiga, oka se kota i TV a ka vaega ia. Ioe, o lea la tatou talatalanoa, Peter Smith, Smith, o Lene, ia, Malaesilia, faafetai, Melbourne, Australia, ioe, ia, o le susuga ia Sefo Nikolao, ia, faafetai le faatasi mai, ioe, ia, o Alofa Filemoni, le mafuta mai Niu Sila i Aukilani, ioe, ia, pei la o tulaga lena. Tatou atu la i le galuega a le Matagaluega o Malu o le Malo, aua e tatou te lalago i le mea lea. O ka ika o le vale, pei la o le alii lena, o ka ika o le vale, ae o ka oso, pei ka te ika i le mau lea a le Matagaluega o lo o faagasolo ai ia lenei foi vaitau. Say no to illegal drugs. Ae oso lea, ae oso lea tagata femoumouai solo le olaga, oso fai mai i le Palemia, kaukalaititi, oso malosi le le mafaufau, oso fai mai le lafoga le mafaufau le afioga i le alii Palemia, tatala le aisa. Ae tatala le aisa e faaaisa ai oe. Ke femoumouai, ae ke sau mou manatu faavalevalea. E le laveaia oe le lanumoana na pe a o atu le leo e loka mai oe. E leai lava ma se isi o le blue e alu ifo e laveai. E leai ma se isi o le blue o fiafia iā oe. Lou femoumouai, ua leai se eseesega o oe ma le isi alii lele ua le toe onoono ifo i luga. Ituaiga tagata faapea, ese loka ika i ai. A, ese loka ika o ka ika ia i ai. Mo le olaga femoumouai. Na sau i pese atu i le pese lea e pepese atu ai tatou. Oso i o, alu e sue mea i o, la ua pese mai le pese. Ia, ae ke iloa la e, Leaga e le o fiafia i ai ia supporters a le Blue i ai. E i ai tagata supporters a le Blue na tusi mai ia te au, au au o, la e lagolago latou le Blue. O mai kota, ma te le o fiafia e koe le alii na o upa. Ma te le o fiafia atu i ai. E le o ni mea na o fai ai ni finau a ni taitai i taimi nei. E leai lava ma se tatou faalogo atu o faapea mai ia le taitai o le Itu Agai po o ai le, ia o le la vaega. A, lau Afioga i le Palemia ua tatau ona tatala fualaau faasaina, e leai se mea faapena. Ae sau mo le tagata femoumouai faavalevalea, a, vaivai le mafaufau, sau oso tu mai fai mai, tulou lava le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa. Ae sau fai mai ua tau le Laaulialemalietoa ona tala fualaau faasaina. Ao, sole, sole, tele lava lau aiatatau ke fasia ai oe. Tele lava lau aiatatau ke fasia ai oe. Moni lava lau tala. Aua le, aua foi le vifoa le tulaga foi lele pei o le molemole e oso ma le mimita, e oso mai ai le ituaiga faamatalaga e le fetaui. E ala, ua ala ona e manao e, ua e tautala faapea lou gutu ma e le mafaufau i le Afioga i le alii Palemia ma le galuega a le Matagaluega o Malu o le Malo o lo o taumafai e taofi fualaau faasaina. Ona o le a? Ona o le a? E te le o toe nofo i sou aiga, e te le o toe nofo foi lea, e te le o toe nofo ma e tilotilo a mea a e vaai atu i lau fanau e oso se lagona alofa ia te oe. E lagona e matou nei matou te vaai i matou fanau. Lea la e matou te lalago i le mau lea a le Matagaluega. O le mau lea a le Matagaluega lea na amata mea mai a o ae le i faamaeaina le konekarate a le foi sa avea ma Komesina a le Matagaluega o Malu o le Malo, ia le tofa ia Auapaau Logoitino. Lea la ua seei mai ia le Komesina le tumau o le Matagaluega o Leoleo taimi nei e faaauau ia le tulaga i tofiga ma mea faapena. Lea e sosolo ai lava. Pipii loa i ai ma le Ofisa o Tiute ma le vaega a le tatou maile sosogi, tulou. Lea la e alu ai. O ka ita ia lea ta te lalago i le mea lea, matuai o ka fiafia i le tala o le galuega lea i lenei vaiaso. Ioe. Ae faafefea ona e oso? A, oso, ua oso le mimita. Ioe. Mea lea e tau o le oso le mimita tu le faatitipa. Sau loa ma le faamatalaga. Ua fai atu lau tala, ua tatau lava i le Matagaluega tagai ai. Mea lea e tau o le tagata ua faalavelavea ia le galuega lelei lea e fai. Ioe. O le galuega lea e taumafai ai le Malo, ia keke'e atu i fualaau faasaina. A o le mea lea na oso mai oe aumai, o le matua mimita lava, tailo po o le a le isi faamatalaga o lena mea. Lea la ou te fautua atu, faamolemole, tuu, tuu. A ua e savali oe e te lagolago i le la itu, lalago e tusa ai ma lau ma lou finagalo ua i ai. Ae lo lou alu ae pei e te tau togitogi pea mai, e le taofia, e, e leai lava ma se isi o le Blue e alu e taofi le tagata e alu atu e po oe. Fua foi le fua i le malosi na i ai le soifua. Ioe, fua lelei mea uma i le malosi. O le mea foi a o tailoa e le o atoa a le malosi i faatinoga o se mea ta te mafa. E fautua atu i le uso. Na matuai ou momomo lou loto ina ua ta feiloai i lau alu atu e vaai lau loia. A e osooso ifo i ina. Na fautua mai lava si au isi failautusi a lau loia ia te au. Ko taua aua e ke. Fai atu le na lou fia alu ou te fia feiloai, ou te fia pai i lona tino. A, ia lea na tupu. A, lea na ou pai atu i lou tino. Momomo lava lou loto faapea, ui talofa e si uso. A, talofa e si uso. Ia aua. E alofa ia. A, po e pe ke meʻi ʻo pe a, o Samoa lea ke i ai. Lalago i mea o lo o taumafai e tetee atu mea ia. Aua foi le avea lou gaugauta mau faasalalauga pepelo. A, mau faasalalauga e tau sue ai sou pasese i gā i le Vaega Faaupufai lea ua e alu i ai. E le, e le valea supporters a le Vaega Faaupufai gā. Vaai oe ke ua le lulua lou lalolagi e se isi ae koe lulu e le Vaega Faaupufai gā e ke alu i ai. E le valea tagata na e lalago i le Vaega Faaupufai lena. La e tilotilo mamao mai a, ola lau gasu lea na fai i luga o le Facebook e faasaga i le HRPP. A o le a la le mea ua ala ai ona e toe oso atu i ina? E alu atu e fia kama mai ai i ina. Ia lena. Tatou foi tatou i le tatou ripoti. galuega faatino a le Matagaluega o Malu o le Malo ma le galuega foi tusa ai ma le latou foi faatinoga i le tatou mau o lo o tauave nei, tetee atu i fualaau faasaina ma aafiaga o si o tatou atunuu mai fualaau faasaina. Ia, o lea la e i ai le talitonuga matagofie, oi le galo ia te au ma le vaega o le vaega a le tiute, ia ma le vaega a le tatou taifau sosogi. E lima tatou osofaiga. Ua tou vaai le kimuka moe. Me lea tau o le kimuka moe. Ua tou faalogo mai. Gaga sau aka moe i luga o apo o le matou fale la ua oo atu i o. Ia, i lenei vaiaso, iva tatou osofaiga na alu. Ioe, po o galuega ia osofai o le Matagaluega. Aso 9 o Tesema i Toamouta, e toavalu. O ka ka fio lae, toavalu i latou na taofia mai. Ma molia, ma a foi nei ma fai ai le galuega a le Matagaluega o Malu o le Malo. Ia, e fitu alii ma le tamaitai e toatasi. Ese le matua pi e kalakala lo ka fai ai, ae sau mea nei ae milo mai ma ka maika. Ioe. Ia, o lea la, o i latou uma nei, le toavalu lea i lau matau atu i le ripoti, o la e i lalo uma o le vaavaaiga a le Matagaluega o Leoleo, seia le aso 15 o le masina lenei o Tesema, aso fia la lenei, lona uiga o le aso Gafua, aso 14 taeao o le Sapati, aso 15 e tulai ai i luma o le Faamasinoga i le taimi muamua. Ia, e fai pe o le a le latou tali i le Faamasinoga. Ia, afai e oo atu ai i lena taimi e le i maea ia suesuega a le Matagaluega o Leoleo, e toe talosaga foi le vaega a leoleo e tauala i le Ofisa o le Loia Sili. I le aso i le aso Lulu, o le vaiaso lava lenei i le aso 10 o Tesema, i Tiavi, lea foi sa alu ai se galuega a le Matagaluega o Malu o le Malo, ia, ma maua ai ia tolu ni fana, tama foi ia e fai mea vaai, mo rifle, tolu ni fana e le faatagaina faaletulafono, ia, ma ua molia foi le sa faapea ona umiaina ia tulaga i nei auupega. Aso Tofi aso 11, o le vaiaso lava lenei, tala atu ananafi. Ioe, i Nuu, o i la i Nuu, lea na ou fai atu ai, faafetai lava lea ua tali mai loa la i i ma le Matagaluega i le latou ripoti. O i la i Nuu, o le fale o le sa avea ma faipule. Ioe, o le fale o le sa avea ma faipule i paeaiga i tua atu. Lea o lo o aafia i le galuega lea a le Matagaluega o Leoleo. Ia, sa faapea ona maua mai ai ma taofia mai se alii ma se tamaitai. Ioe, o le alii lea i le matau atu i le ripoti a le Matagaluega o Malu o le Malo, sa avea ma pagota. Ioe, sa avea ma pagota. Ia, o le tulaga la i lea ua i ai, o lea ua taofia i lalo o le vaaiga a le Matagaluega a Leoleo le alii, ae tatala i tua le tamaitai i ni tuutuuga malolosi e apia la i luma o le Faamasinoga ia Fepuari, aso 2 o Fepuari 2026 i luma o le Faamasinoga Maualuga i le valaauga muamua o le mataupu lenei. Aso Faraile, le aso ananafi, 12 o Tesema, i Faleula Uta. Ioe, i Faleula Uta. E toalua foi na taofia mai, tasi le alii, tasi le tamaitai. Ia, o le alii la lea ua taofia i lalo o le vaavaaiga a leoleo, a o le tamaitai lea foi ua tatala i tua, ia, i ni tuutuuga malolosi e talia ai le aso 2 o Fepuari 2026 e valaau ai i luma o le Faamasinoga Maualuga mo le taimi muamua. Ia, o le aso lava ananafi, aso 12 o Tesema, i Sinamoga, e toaono i latou na taofia mai e le Matagaluega o Leoleo, o i latou uma nei o ni alii, lea ua taofia i lalo o le vaavaaiga a leoleo, e tusa ai foi ma mea lava tau fualaau faasaina. I le atoaga po o le tuufaatasiga o le ripoti a le Matagaluega o Malu o le Malo, 20 i latou na lea na faapea ona molia ma taofia mai i sootaga o le umiaina o fualaau faasaina e pei ona i ai le aisa ma le marijuana. Ia, ma le toa-18, a, lea sa faapea ona taofia mai, i osofaiga o le 20 lea, e toa-18 lea sa taofia mai i osofaiga a le Matagaluega, ia, ma le toalua sa faapea ona taofia mai, lea sa faapea ona malaga mai i isi atunuu ma omai i Samoa nei, lea la e faapea ona omai ma tulaga i fualaau faasaina, ia, ma molia i loo. Lona uiga, o galuega o lenei vaiaso, e toa-20 lea na taofia mai e le Matagaluega o Leoleo. E aofia ai le toa-18 na maua mai i osofaiga a le Matagaluega o Leoleo i mea tau fualaau faasaina, ia, faapea ai loa la ma le toalua lea, a, lea sa taofia mai i le tulaga foi lea, a, na ulufale mai, na omai mai isi atunuu, tagata Samoa, ma le faamoemoe e omai ma faaulufale mai tulaga i fualaau faasaina. Ia, o le tatou malae vaalele lea i o o le Regional Airport, a, le tamai malae vaalele foi lele la e pito atu i o i le uafu i Mulifanua, a, lea e taunuu i ai vaa ia mai Amerika Samoa. Lea e matau atu le ripoti a le Matagaluega o Leoleo, 32 tausaga o se alii, a, sa faapea ona taofia mai, a, i le Matagaluega o Leoleo. Ia, sa faapea ona ia taumafai e faaulufale mai tulaga i fualaau faasaina. O le alii lea, a, lea ua taofia i lalo o le vaavaaiga a le Matagaluega o Malu o le Malo, seia le aso Lua. Vaavaaiga na sau lava mai, a faapea o le na lele mai Amerika Samoa, na na sau lava mai Amerika Samoa, taunuu mai Samoa nei, alu i Tanumalala e faatali ai, a, e fai kilisimasi ai ma fai tausaga fou ai. A, tusa lea la sau lava mai Tutuila alu i Tanumalala e fai kilisimasi ai ma fai tausaga fou. Faatoa valaau i le aso Lua o Fepuali i le tausaga fou, lona moliaga o le aumai o fualaau faasaina i totonu o le atunuu. Ioe. O le alii la lea, o lea e matau atu, a, o lea na ona faaulufale maia le tulaga o fualaau faasaina i totonu o le tulou lava, ia, aua e tatau ona o tatou talanoa i le gagana tuusao o mea nei, a, ina ia taumafai foi lea ia o tatou iloa ai o a auala o taumafai e faaulufale mai ai tulaga i fualaau faasaina. Ioe. Ia, e pei la o le alii lea lea sau mai, lea na ui mai o le tatou malae vaalele, sa taofi lava e le Ofisa o Tiute ma fai, na ona mautu a, ua faamautinoa e le Ofisa o Tiute, a, fai loa i ai ma le tulaga search foi lea, a, fai le body search, maua ai tulaga i fualaau faasaina o lo o nana mai totonu o le o lona off-white, lona underwear. Se i tatou faauka i le mea ua nana mai, tulou, tulou le faafogafoga a le atunuu. O le isi alii, lea sa ia faaulufale ma le tulaga i le foi nei, lea foi ua toe sau ai ma le isi tatou aisa i le ono pusa, i foi nei 6 kilo i se pusa moa. Lea sa faapea ona saili e le Matagaluega o Malu o le Malo analeila le taeao. Ioe, ma le Ofisa o Tiute. Lea la sa faapea ona maua ai ma le tulaga o fualaau faasaina ia le 6 kilo lea. A, o lo o gagā mai foi i totonu o se pusa moa. Ia e te faalogo ifo lava lou, a, lou foliga i moa, a, o lea na maua le isi tama i le aumai o ia mea. Ae e fia sau pe ke kofokofoa alii le Ofisa o Tiute. A, pe e ke tago e kofokofo foi lele le Ofisa o Tiute ma le tulaga i le faatinoga o galuega. Vaai, o le mea lea e matau atu nei, o lea e toe pei e kofokofo lava e tatou tatou. A, ae momoli lava le faamalo ma le faafetai i le Matagaluega o Malu o le Malo, aemaise le vaega o tiute i le galuega fita. E le faigofie le fia momoe i taimi e taunuu mai ai le vaa, aemaise taimi o vaalele e taunuu mai i Faleolo. E le faigofie. A, ae o lo o faatino lava le galuega. Ioe, le matau atu le vaiaso lenei ma le ripoti a le Matagaluega o Malu o le Malo, sole, ma le tulaga i le tatou maile sosogi, e matautia sole le mea lea le vaiaso lenei. Ioe, e matautia le vaiaso lenei. Aumai i le pusamoa le isi foi 6 kilo o le tulaga i le fualaau faasaina o le aisa. A o le isi alii lea na maua i o i le malae vaalele, sole, sau ma le tulaga 100 a Fai si tele o le fualaau faasaina lea sa faapea ona aumai, kalama, 140 ma tupu kalama. Ioe. Lea sa faapea ona faagaga mai totonu o lona, o lona underwear, tulou. Faafetai i le Ofisa o Tiute ma i latou o lo o galulue mo le puipuiga o si o tatou atunuu. Se o tagata tonu nei o le galuega lenei. Ioe. Afai la o lea e milomilo ai ma oe e te le o faamaoni, ke loa le tuualalo, alu ese. Alu ese mai i ina, alu e vaai se isi mea e te faigaluega ai. Tagata tonu nei e alolofa i a latou fanau. Tagata tonu nei e alolofa i le lumanai o Samoa. Tagata tonu nei o lo o lagolago faatasi ma le faigamalo e puipui le faaulufale mai o mea nei i totonu o le atunuu. A faapea o lea e faalogologo mai oe e te fiafia i fualaau faasaina, ae e ita mai i a matou polokalame ma matou tala e fai, vaai, e galo ai lou malamalama. Ioe. O le mea lena e te ita mai ai ia matou, e ala ona e ita mai, ona ua maua mea ia e aumai. Na ua laia lea e te ita mai, ae vaai, shh, ia e fiafia, ua le o toe mamao lava, aua o le mea moni lava e le o toe mamao ae e faavalevalea. Ioe. Se i vaavaai i ai i lenei vaiaso ma galuega a le Matagaluega o Malu o le Malo. Ia lea foi e aafia atu ai ma le fale o le sa avea ma faipule. E fiu lava e kami ia se faamatalaga, tulou lava ia le paia i aiga. Alaga o le fale lea na osofai e leoleo i le Aso Tofi, o le maota o le sa avea ma faipule. Lea la o lo o faapea ona aumai ai se ripoti i le tulaga o le sa maua i le fale, o le sa pagota muamua, sa tuli muamua lona faasalaga. Lona uiga, e le salamo, maua ai ma se alii. O le fesili, faamata na silafia e lea tamalii sa avea ma faipule gaioiga ia e fai i lona maota? Ia, ua le fale, oka se fale. Tasi, lua, pei lava le fale e tolu ona fogafale i lau vaai. A, pe lua. Ola se fale, e matila ese ia le fale na i gauta i Nuu. Oka se fale. Ioe. A o le uiga o le faamatalaga, na silafia e le ana le fale o i ai ni tulaga faapea o tutupu i totonu o lona maota. O le isi lava vaega, ia, e le faatonu foi i le galuega a le Matagaluega o Malu o le Malo, faapea foi le faatinoga o galuega a le Ofisa o le Resitala o le Faamasinoga. O lea e ou te fesili, pe aisea e alai na tuu avanoa i tamaitai e maua i osofaiga? Ioe. Afai o lea ua maua i i pe ulugalii pe a, afai o lea ua taofia le tamaloa, taofia atu ai loa la ma le fafine. Ioe. Lau moni lava lea e fai atu. O le a le mea o tatou vaai nei i ai? Na i ai le maitaʻi na, na maua mai uta i le falepuipui, le taumafai e faaulufale atu fualaau faasaina i lona toalua la e tuli le faasalaga. Sa tatau lava ona talosaga le Matagaluega o Malu a le Malo, taofia ma fafine nei po o tamaitai e maua mai le rape. Taofia. Aua o le mea e tupu, afai o lea ua aafia i fualaau faasaina, moni lava lau tala. Lea ua alu lona, po o lana boyfriend, po ua alu lona toalua, po o ai, po o se toalua o se isi lea e fai ai lana sikaili lea, lea la te ulaula aisa faatasi. Lea ua alu le falepuipui, lea ua taofia, a o ia la lea, lea o le a sapala ia. Ia, e i ai lou talitonuga e le toe, e le toe tagotago, e le toe tago faapaole i ai ia malu foi o le Malo o lo o galulue i le toese, i le mataituina o vaega nei. O le a matuai tagolimalua i ai malu o le Malo o lo o galulue toese. Leaga o lea na maua muamua. A na maua muamua, lea na gaga ia le pepa, pepa ninii foi na o le aisa i le susu i le papa. Ua toeitiiti pala le susu alii i le malolosi, aua o mea nei o fualaau faasaina. e malolosi vailaau lea na gaosi ai. A tuutuu la i le susu, a, i totonu o le papa, pala ai ma le susu. Na faafefea laia lea? Ioe. La alu tasi ai lava le susu o tatou i le mea lea la i ai. E oo foi la i le alii lea na aumaia le fualaau faasaina na nana mai totonu o lona, a, lona foi nei lona underwear. A alu alu nei faaletonu ai, a, A alu alu nei faaletonu ai le masaga ma le la tama i le mea lea. Ua ka le iloa po lea. Ua ka le iloa po le le faamatalaga o le a faamatala ai. Sole. A gagā mai nei i lalo i a i mo mea o polo, le faatavalega polo, a ae vifoga le faaletonu. O ai la pau i ai? A o le a taumafai la e faamalie le lele ma le ova. A, ae faaletonu ai, a, ae faaletonu ai le fuafuaga a le Atua o le mea fau tagata ma le tulaga i mea faapena. O le mea lena lea alofa atu i ai. A, se i tatou vaai i le gaioiga. Tatou talanoa laitiiti la i isi vaega sia. I le mea lea ua faapea o le toe, o le, o le ke maitau atu i tagata ia talai i tua, o lea e tatala i tua ia tamaitai. Ia, e pei lava ona ou fai atu, ou te le aiaina faaiuga fai a le Matagaluega o Leoleo, ia, ma le vaega o le Ofisa o, a, o le Ofisa o le Resitala o le Faamasinoga, lea e tatala i latou. Aua e fua foi galuega a le Resitala i le talosaga a le Matagaluega o Leoleo, ia ma iloiloga foi i a le Resitala ia e tusa ai ma le tulaga i lana faaiuga e fai. A ia te au ia, oh, ou te le ioe i ai. Ioe, ou te le ioe i ai. King T, lea ua seki le masaga ma le la. Aumai uma le tolu paloka a King T ali. Kaeao foi felelei mai luga le masaga ma le lakama. Ou te le ioe i ai i lea mea. Afai na maua faatasi i tulaga i fualaau faasaina, lona uiga, ua ulaula aisa uma. Ua ulaula aisa uma. O lea la o le a ave le alii i totonu ma taofia seia aulia le tausaga fou ia Fepuari. A o lea la a sau le maita'i lea e faataamilo, a sau e alu e fesoasoani e tulei le aisa ma. O le ese le mataga o le mea lea ua i ai nei. Ioe, ese le mataga. Ia, aua e fai lau tala. Lea na molia. Lea na molia. Ma ua faamaonia foi moliaga. Ae fai le fanau a le ugaalii lea. La ua falepuipui, la ua manaia le faaiuga a le faamasinoga. Falepuipui, vaai, na ala ona tatala i tua le faamasinoga. O le tilotilo foi lele, e i ai le la fanau. O le a o uma la e falepuipui, a o ai e vaaia le fanau? A o le a le mea a le fafine na sau fai? Ua pei alii o lea e feola alii i atunuu o vale alii se i tulou. Uiga o nei tagata. A lea mai ai e falepuipui le toalua, ae sau ia sapalai atu le aisa ma ave i totonu, gaga atu le papa, ae sue ifoga le taavale, lea foi e gaga ai isi mea i totonu i le taavale. Lea na fai ai loa moliaga a le Matagaluega o Leoleo ina ua maua e leoleo o le falepuipui. Ioe. O au, ua matua pasi faamalu foga falelua le mea lea ua i ai. Pasi faamalu lou ofo. O le tatou pusa moa lea na toe aumai ai le isi 6 kilo o le aisa. O i le fale Vaimauga, Toamatagi. Lea na aumai e le tama 59 tausaga le matua. O le a le faamoemoe o nei mea? Ua le o e faigaluega, ae faamoemoe e sue tupe e ola ai i mea nei o aisa. Ia ua la. Ua la. Ou te ofo. Why? Na i ai si, na i ai a si, si alisi na i i ange i ou taliga. Agagē ia le afiafi. Lea la, se i o tatou tulimatai le Aso Gafua. E. E i ai le mea lea na ou na faa na pei e faaoloolo mai ai i lou taliga nei, e tupu i le Aso Gafua. Ae e i ai le faipule lea e faalogologo atu, e faaono aafia ai i i le Aso Gafua a le nuu lea. Na ona faapena atu. Na ona faapena atu. Na oloolo mai lava le alisi ane i ou taliga ma talatalanoa mai fai mai, Kota, e i ai le mea e tupu i le Aso Gafua. Ae e i ai le faipule e aafia ai. Fai atu, ua tafio la e. A, a ua ou fiu la e toe valaau le alisi, ae fai mai, faatali sou alu e, sou alu ke tagi o le iloa ai o e fai faigalotu. Ia lea la na sau a si alisi tagitagi ae le i toe foi mai e fai faalelei matala po o le a le mea po o le a se. Ae i ai le mea e tupu i le Aso Gafua. Se o tatou tulimatai, pe sao le alisi. A, pe sao le alisi. Ae o le aafiaga, e aafia ai fualaau faasaina. Ioe, aafia ai fualaau faasaina. Ua i ai foi nisi o tagata faigaluega a le Malo ua faaaoga fualaau faasaina. Ioe, o le oloolo mai foi lea a le alisi, fai mai ai ai le library lea na, a, ua pei ua fai ma mea fai ai ulaulaga i totonu. Ia, se i tatou talia le Aso Gafua. Na ona faapena. A, fai foi le lalolagi lenei, a, e pa le pomu i Apia ae te lagona atu i nei ia, ia, ia ave o le taalililili mai o le pomu. Se o tatou talia. Se o tatou talia. Le Aso Gafua, pe moni le musuga lea na, a, le puu mumusu a le alisi lea na fai mai ai ane ia te au. Tatou talia le Aso Gafua. Ae tatou toe foi i 6.03 kilokalama lea foi na aumai totonu o se pusa moa malulu. Le a le mea ua fai lea mea? Le a le mea na le aumai ai? Ai aga sefe ia kilo a e aumai ai ni pusa moa mo le aiga i le Kerisimasi o lelei. Lona uiga o mea nei o tou meaalofa ia mo tou aiga. Se i faauka i mea ua aumai e fai ai meaalofa, e tatali atu fanau ma aiga ae aumai fualaau faasaina. O le matuai vale saopau mo le mo le tamā le alofa ma le tamā faavalevalea na te faaulufale mai mea ia i totonu mo le faamoemoe o tupe e maua e ola ai le aiga. Tafio lae. Tafio lae. Se i tatou faauka la i ai le mea, le sau lea ua sau ai le mea. Le le i leva na uma atu le isi pusa moa, a o lea ua sau le isi pusa moa. Maua se tasi o alii ma le Filipino, ma se tamai taʻi Filipino. O le tulaga lava ia i fualaau faasaina. O le tulaga lea e popole i ai, o le aafiaga o fanau. O le aafiaga o nai fanau. O le mea e nei tagata i ai ni fanau pe leai. Sau lea alii 32 tausaga mai Amerika Samoa. Ua pei lava o lea e fai mai i vale a latou ia ana sitaili ia na sau mai ia. Sau ma ana fualaau faasaina. E feoloolo foi kalama ia na sau ma le alii lea. Ae gagā sole, gagā gagā mai ngā mea i totonu o lou ofua e. Mimigi, sole, ua laki le lemu mimigi, sole, ua laki a o mea fai e le Atua. A ni mea fai e se tagata, le iloa pe fekau ia le aveese atu foi lele a ua mimigi. Ua mu. Auala nei eseese ua faaulufale mai ai fualaau faasaina. Ma ua alagatau mo se faatupu manatu. Ioe. Mo se faatupu manatu. Ua tatau ona fai foi se faata a le tatou Malo e faasaga mai lalo. Tulou, e le o se isi tulaga. Mo fualaau faasaina. Ia, ona e le o mafai ona o tatou toe talanoa ia au, e le mafai ona ou talanoa i lau mataupu o lo o i luma o le Faamasinoga ma le kamupani vaalele a si o tatou atunuu. Ae o i ina foi le faavae o lena mataupu. I auala eseese a tagata na faaulufale ma o tagata e faia mea ia, e le moe le mafaufau. I le mafaufau po o le a le auala e aumai ai le fualaau faasaina i totonu o le atunuu. E le o moe le mafaufau. Le la lava e mafaufau ma mafaufau. La ua maua le pusa moa la ave i. O le a le isi mea? La ua maua fagu kofe. Ua maua mo mea o fagu susu pauka foi lea o le susu. A, le fai ai kofe. Ua maua taga alaisa, ua maua taga suka, ua maua mo mea o snacks foi ia tamaiti. Ioe. Ua maua i totonu o pauka tālavalava. O a isi auala o le a tou mafaufau i ai? Pau lava lea, talosia mo tatou tatalo mo nai malu o le Malo i le puipuiga o le tatou gataifale le va ma Amerika Samoa. Aua e i ai le talitonuga, ua mafai lava ona aloalo atu le paopao a i le matamatagi, aloalo mai le paopao Amerika Samoa, o ifo lava la e inuinu le la ki pea la e fai tuitui foi lele, ae le iloa lea ua fai fesuiaiga i i. Fai atu ai foi. Ah. Talosia ia malu le puipuiga a le tatou Matagaluega, nai uso ma nai tuafafine malu o le Malo o lo o i luga o le puipuiga i luga o le tatou vaa o le Nafanua. Aemaise ia pou ia a le tatou Matagaluega o lo o i le itumalo o Aleipata faapena Falealili, ia mataitu lelei ni vaa e fepasia'i i le tatou tuaoi lea. Ia, e le faapea ua o tatou vaavaai i se isi tulaga ia Amerika Samoa. Ae ona o mea ia e maua nei, o lea e aumai e tagata i le tatou motu tuaoi ia Amerika Samoa. Ioe. O mea ia e maua nei, o mea lea e faaulufale mai Amerika Samoa. Tulou ia le Malo foi o Tutuila ma Manua. Se i vaai ai i le taimi ua laka mai le faamanatuina o le Kerisimasi i le fanau mai o le pepe fou. Tilotilo uma aiga, o le a se tatou, pe fai se tatou barbecue, pe sue se tatou saisitu e tao e manatua ai le Kerisimasi. Ia, o nisi ua tapena, fai lava le latou barbecue i le fale, o nisi e tapena e o i le matafaga e taeele ma. A o lea e milo ai i totonu ma tapenaga o mea ia e taunuu mai le tatou aisa i le vaiaso fou. E taunuu mai le tatou aisa i le vaiaso fou, la e aumai i totonu o le pusa pipi. Ou te tatalo i le Atua ma le tatou atunuu atoa. Tatou tatalo i le Atua ia foai le malosi o le tino, mafaufau ma le agaga i Matagaluega nei e lua. Matagaluega o Malu o le Malo ma le Ofisa o Tiute. Ia tuu, ia utupupuina e le Agaga Paia o le Atua lo latou malosi e faatino ai o latou galuega. Faafetai i le galuega foi a nai a tatou malae vaalele. Ioe. Aemaise le Ofisa o Tiute, ia, ma le vaega foi o le malae vaalele faava-o-Malo o Samoa. Le afioga foi i le Alii Pule ia Tumanuvao Evile ma le team. Ia, aua o le mea lea ua i ai, ua train uma ma le ma security ma le team ma le Airport Authority e galulue fesoasoani ma le Ofisa o Tiute, ma le tatou immigration, ma le tatou vaega o le quarantine, ma le Matagaluega o Malu o le Malo, ma le vaega o le taifau sosogi le K9, ina ia taofi, aemaise le vaitau lenei o le Kerisimasi, e matuai lolofi mai ma aumai i totonu nei ituaiga o fualaau faasaina tatou te le manaomia. Ioe, tatou te le manaomia. Tatou te le manaomia nei mea faapenei. Ia, ua moli lava le faamalo i le galuega i lenei vaiaso. E le gata na maua fualaau faasaina o le aisa, maua tulaga i laau malosi, i ai latou na molia mai pe na taofia mai, ae toe pau lava lea, ou te le taitai o ioe i le toe faamatuu o tamaitai ia e maua i osofaiga. Lea ua tusa, lea ua toe tuu mai nei i tua, ua fiafia, ua pea, oi, o au lea o le a tuleia le mea. Ua tuleia e Kenya le aisa. Ua tuleia e Kenya le aisa. Le tulaga tonu lena lea tatou te popoe ai, puipui nai a tatou fanau. Ioe, lo'u malosi lea i ai e matua tuu atoa e puipui ai lau fanau. Puipui ai lau fanau. Ka ke leai aku i loka vaai aku ua aafia mai nai fanau aoga i aafiaga o fualaau faasaina o le aisa. Ua kau leai alii se mea o le maluaga alii e sau totonu. A, ua kau leai alii ni se tagofia le maluaga. Ai ua vaoa ni fanua o nisi ni maluaga. Ua kau le ula maluaga alii tagata ua matua oa e ula le aisa alii. Sole. Hey! O le a o uma la e ula le aisa o ai la ula maluaga. Ioe. Faafetai i le Matagaluega o lo o galulue. Faafetai i le Komesina, ia, le Afioga ia Leiataua Samuelu Afamasaga ma le Pulega o le Matagaluega o Malu o le Malo. Faafetai foi i le Ofisa Sili, o e tō lou pulou foi i le Ofisa Sili o le Matagaluega o le Tiute. Ioe, ia Fonoti, Talaitupu, a Taefu, ma le team foi. Ioe, oe lea ke faalogologo mai, oe lea ke faigaluega i le Ofisa o Tiute ke ika ia kia. A, ona o lea ou te tautala atu i mea o na e te faia. Vaai, alu ese. Mai oe na o laku lava faakavili oe i totonu o le masini na e scan ai mea i i uma mai ma le scanner ia oe. Ua matagofie le tatou team lea ua i ai, ua matagofie ma aulelei. A lea ua pine a tatou galuega. Viia le Atua. Ioe, viia le Atua. Fiki mai le laki a tatou i le uafu, sau i le tatou malae vaalele, ioe, ia, o fua aliali ia o galuega fai ma le faamaoni. A le, lea ua fiki mai. Ae oso ifo loa ma lau limalua, a, ma lau lima fia. Ma lau limalua, lea, na le lua tama i lima. Ae oso ane loa ma lau tama limalua, fai le Palemia. Fai mai ua tatau ona tatala le aisa se i sue ai so latou sosoga manuia. Alu e faigaluega. Alu e faigaluega. Talosia aua ne i ta fetaui. Aua o le taimi ta te fetaui ai, ka e matamata laia lea i ai. Ioe, e te alu ma lau luugameaai i le tou aiga. Ioe. Talosia aua ne i ta fetaui, aua ne i gau atu sau tupe ia oe. Ioe. Aua ne i gau atu sau tupe ia te oe i le faatauga o ni meaai e te alu mo oe i le tou aiga. Ia. Tatou faagasolo atu i nisi o tatou mataupu. A o tatou tapena atu ai mo le Kerisimasi, uma le vaiaso, le vaiaso lea o le a fai nei, le vaiaso fou lea o le a fai nei, a o le vaiaso i tua atu, Na ona faafautuaga i si o tatou atunuu, tautuanā le ava malosi, tautuanā le ave taavale, taumafaina le ava malosi ma tauave le taavale. E le o se tulaga lelei, e le o se tulaga lelei. Ma e le iloa ai foi sou sita. Ae fai mai le lou matua, e, o si au tama, o la le sita, tusa o le upu o le star. Sa tau faapea mai le lou matua, o si au tama la le star i tai i le latou galuega. Ui pi e ave mimita i le lou matua ae fai mai, e, ko ke fiu e fai tala si au tama la le sita, si au tama i tai i le latou galuega. I mea o lo matutua se le lote o upu. Ioe, se tautuanā. E le iloa. Sole, aua le fia fai aka kifaga. Vaai, o aka kifaga, e leai ma se mea e mo'i. O mea e tapue. A, tapue, ia a sese, toe mai toe alu atu. Leaga e i ai le isi avetaavale i le taimi o ou tu i Vaitele lau taxi. Uma na piliaki o le tamaloa, fai mai la alu Paul Walker. Ioe, ua oga. Fai mai la alu Paul Walker. Oi, e le i leva ana lelea mai luma. Ko te iloa le magafa lea i luma o Peneulo. A, si tamalii foi lea, le e faia ma manu ma tulaga e tusi ata. Oi o luma i ina, sau a le tamaloa, fai mai lona lana faamatalaga ina ua matou fetaunai, ke iloa oe kota. Ua ou talitonu au ia sole, e le mo'i mea ia e omai kifaga. Ou fai atu, a oi, na fai atu ia oe e mo'i. Na ou fautua atu ia oe o mea na o mea pepelo. Fai mai faapea aga ia e lele mai le magafa, la e pisi taavale, ae sau tofu atu ai pei o mea a Paul Walker foi na. O ke iloa le mea na tofu i ai? Na tofu tonu o le pa o le aiga le faafesagai ma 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 si tama o, o foi o Peneulo. Se i tatou faauka la i ai. O ifo loa ma le aiga, vaai, uso, e le aveesea lau taavale mai i seiloga e te faia le matou pa ma toe fai lelei matou togalaau. Ioe. Tautuana, ua tele faalavelave e mafua mai i le ave taavale ona. Ia, le po le aso, le aso Tofi, Aso Faraile ananafi, Aso Tofi, po le aso Lulu o malama Aso Tofi, lavea ai le isi, le isi au taxi i lau pasese. Ona. Nei lava e tau folofolo atu, tulou le faafofoga a le atunuu. Lenei lava e tau, e tau fao lava le mai ma le magalo i loka mafaufau foi lele, pei a valea loka mafaufau i le lavea mai o lenei taavale. Ae toeitiiti lavea i luma o le fale o le avetaavale. Lenei lava ta te pese i lenei galuega o le taxi, se galuega lelei mo aiga. Lenei lava ta te pese i ave taxi ma o latou uiga. Ae vaai, e le 100% uma se taatiaga o se mea. E i ai lava le maatui ma le maa faalaveaao i mea faapea. Ia lea. La lea ua tu le fale inisinia. A tilotilo i le seleni e toe faatino ai le gaoioiga o lena taavale, o se mea o le 5,000 i le 7,000. Tae le tioata tele. Sui atoa i le pito lea ma le faitotoa. Moku lou aam. Ioe. Gau CV. Talofa e. Talofa e. Ia, na ona fautua pea i si o tatou atunuu. Tautuana le tagofia o le ava malosi ma tago le taavale. Le isi mea lena lea e faatupu ai le pe soo o le paoa. Ae lalafo e nisi o i latou i le Malo fai mai o le a mo talu ona tulai mai le FAST ua fai ma pe le paoa. E le o fealuai le afioga i le alii Palemia, tulou. E le o fealuai le Minisita o Galuega ma le remote e tape ai le paoa. Le isi mafuaaga lea lea tele na aumai i luga e le malosiaga faaeletise. Ua tau foi ma nei tagata faigaluega Le fiu e tausei mai le taavale ua matuai fusi mau le poumoli. Talu ai le tulaga o le lē fautuaina. Lea lava e fautua atu, tautuana le tulaga. A ua silafia ua tagofia le ava malosi. Aua e te tago i le foeuli o le taavale. Ioe. Aua e te tago i le foeuli o le taavale. Ia, afai o sau oe a taavale, ia o se aseta lelei a le aiga. Ae a faapea o se taavale a se isi lea e te faigaluega ai, talofa e, e te moe lelei oe i le po ae igi ka ita e ato loa, pei lava la e savali le, pei lava la e pigi ka ita e mo mea o termites foi lele e aia lau papa. Ona o le a? Manumanu. Ia ae ua leai lava a se tulaga e mafai. Ua uma ona tupu le faalavelave. Ua lavea le taavale. Omai nai tama o le EPC, faatulaga i luga o le pou. Toso uaea. Ioe. A lenei ua alu tuuaiga. Nei ua alu tuuaiga. Talu lava ona omai le FAST ua fai ma pe le power. A na tou maimoa i le faatalanoaga ma le Ofisa Sili o le EPC, oka se magigo. Oka se magigo. Ia, momoli ai foi le faamalo i lenei taimi. Pulega a le Malosiaga Faaeletise ma le aufaigaluega. Ia, aemaise foi, ia, o le tulaga foi i le vaega a le Suavai. Latou nei o lo o galulue e alu faasoloatoa le Tinei Mu, Matagaluega o Malu o le Malo, le soifua maloloina. Malo le tautua. Lagona lava le fiafia o le loto ina ua toe vaavaai atu i le tofa ia Tuivasa. Elvis Moli, viia le Atua ua mafai ona toe faafoisia le malosi. Ia, le Atua fai vavega, le Atua, ioe, so o se mea tatou te ole atu i ai e faatino. Ioe, le Atua o le alofa, ma o ia lava o le alofa mutimutivale. Faafetai lava ua vaavaai atu foi sulu o le tino. Ia, ua toe maua le malosi, toeitiiti lava toe maua atoatoa. Ia, ae ua vaavaai atu lava ua toe faafoisia le malosi. Ia, o le tatou mataupu mulimuli, ona e toatele lava o lo o fesili mai ai, ia, ua tele foi taimi e faamalamalama ai lenei mataupu. Le mataupu lava lenei a Falealili Nu.1. Ia, ona lava o le tulaga foi lele, ia, e eseese lava ia tagata ma o latou talitonuga, e eseese foi tagata ma le latou faauigaga o tulaga i mataupu nei. Ae i ai lava i latou na tusi mai, Kota, faamolemole lava, sisi e tago lava e toe faamatala mai le mataupu a Falealili Nu.1. Ia, ou te le augata e faamatala. Ioe. Ia, ae aua foi ne i avea ia le tulaga o lou faamatala atu o la'u matau i le mataupu Falealili Nu.1 ma mea foi le tou te faapea ai ua sili atu lo'u malamalama, leai. Aua ne i i ai se tulaga faapena. Ioe, o le a so'u vaivaiga o taumafai e faamatala atu ai, ia, atonu e faigofie ona e malamalama ai, lelei. A leai, ia, e ia te oe lava, ia po o ai se isi vaega e faamatala. O le mataupu a Falealili numera muamua, i le mataupu lea i le va, mataupu o faiga palota. Manatua, o le faamasinoga lea e alu, o le faamasinoga o faiga palota. Ioe, o faamasinoga o faiga palota. Tatou o mai sao lava la, ua tatou talanoa soo foi i le amataga o le mataupu seia oo mai i le taimi nei ma le taatiaga lea e i ai. Tatou o mai sao lava i le tulaga e pei ona i ai nei le mataupu. O le mataupu a Falealili numera 1, e pei ona faaulu ai le tagi a le sui faiaina sa tamoe i lalo o le fua a le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Tau Tagata ia Tuiloma Lancelota Lameko, e faasaga a i le ua avea nei ma Sui Palemia ia Toelupe Onesemo Poumulinuku. Ia, o lea ua toe faaauau i le faamasinoga. Manatua, na intervene loa le HRPP, pe na faalava loa le HRPP, iloilo a latou mafuaaga, a, iloilo a latou mafuaaga e pei ona i lo latou talitonuga, e solitulafono, e i ai le gaioiga solitulafono ua mafua ai ona toe ave i tua le tagi a Tuiloma e faasaga ia Toelupe. Ae manatua lelei, o la foi na i ai le tagi a Toelupe, le counter petition, e faasaga ia Tuiloma. A, na tagi Tuiloma e faasaga ia Toelupe, a o le la foi e i ai molimau ma mataupu e faasaga foi ia Tuiloma, o mataupu ia a Toelupe, po o le tagi foi a Toelupe e faasaga ia Tuiloma. I lo laua la manatu ma lo laua tilotilo foi lea, ua uma ona la soalaupule, ua la malilie faatasi, ua a alu alu nei pe fea o lenei mataupu, ae aumai le taunuuga e le toe mafai ona tauva i faiga palota i le tai 10 tausaga. O le a le tulaga o le a i ai? Ae pei o le auga lea ma le faamoemoe na ala ai ona ave i tua. E le i muamua se tupe i le finagalo o Tuiloma na mafua ai ona ave i tua lana mataupu. E le i agiga mai faapea ona ua totogi atu e Toelupe se tupe, leai. Na ave lava i tua ona o faamatalaga na agiga i lena taimi. Ua i ai lo la malilie atoatoa. Ua la malilie faatasi e ave i tua lea mataupu. Faatonu loa le faamasinoga e faasalalau e pei ona masani ai tulaga i faamasinoga o faiga palota. Ae intervene loa pe faalava loa ma le HRPP e tauala atu ia Namulauulu Sami Leota. Ioe, ia Namulauulu Sami Leota. Ma taua ai loa le 100,000 lea faapea na ave e Toelupe ia Tuiloma. Sa finau la, aua sa faasee ese loa le loia Tuiloma sa tauaveina mai le mataupu i le amataga ia Alex Sua. Ae faasee atu loa le tamaitai loia sinia ia Unasa Iuni Sapolu, na te tauavea le mataupu a Tuiloma e teena ai le intervene a le HRPP. Manatua, e le o manao foi Tuiloma e intervene pe faalava mai fua le HRPP lana Vaega Faaupufai i le la mataupu ma Toelupe. E le i manao i ai Tuiloma. E le i manao. A lea na toe me'i atu le loia ina ua i ai le conflict of interest a le loia a Tuiloma na i muamua ia Alex Sua, ona o le loia na o le loia foi a le HRPP. See ese loa Alex Sua ona o le conflict of interest, ae faasee mai Unasa Iuni Sapolu e tauavea pe argue ia le tulaga e teena ai e Tuiloma le intervene a le HRPP po o le faalava a le HRPP. E lua la itu ia na teena, le faalava a le HRPP. O le itu a Tuiloma ma le itu a Toelupe. Ae peitai, sa le i manuia. Sa faaauau pea ona fai mai le faamasinoga, ia, o le a ona o mau na aumai e le itu a intervener, lea o le a saofaga ai e seei i totonu o le mataupu lenei. Iloilo loa. Iloilo loa. Ae aumai le taunuuga o le iloiloga. E le i aumaia se faamatalaga pe na faamaonia pea, ae fai mai toe foi e toe iloilo ia le tagi o faiga palota pei ona i ai. O le a cancel po ua le toe faaaogaina, ua faaleaogaina le mea na i ai e ave i tua mataupu, ae o le a faaauau. Ioe, ae o le a faaauau. Lea la na i ai le tolo mai loa i le Aso Gafua o le vaiaso lenei, e valaau ai molimau. O lea o le a faaauau le mataupu e muamua la valaau molimau ua Tuiloma. E faamaonia ai ana tuuaiga e faasaga ia Toelupe le Sui Palemia. Peitai, na o le toatasi mai le 60 le 70 molimau na mafai ona aga ane mo le faamasinoga. O lea la sa sasao ai lava tala a le faamasinoga ia Satiu Simativa Perese i loia, aemaise lava le loia a Tuiloma, e uiga i molimau. Aua o loia a Tuiloma, oi aua o molimau a Tuiloma, o molimau na e muamua valaau. Le a le taunuuga na i ai? Na aumai e le Faamasinoga, e le Faamasino Sili ia Satiu Simativa Perese ia le tulaga i vaega e tolu o le a faavae i ai sana faaiuga, ma e fua foi la i ai ia submission a loia, e le gata o le loia a Tuiloma ia Alex Sua, ae o le loia foi a Toelupe ia Miro Lui. Tolo loma le mataupu i le Aso Tofi. O finauga nei po o submission a loia, pei ona i ai ia Alex Sua. Sa i ai le tulaga ia faapea mai Alex Sua, o le tulaga i le 100,000, vaega nei e tolu, se i avatu muamua vaega nei e tolu na aumai e le Faamasinoga, Faamasino Sili e tagai ai mo lana iloiloga o sana faailoga, o sana faaiuga mo le mataupu lenei. Vaega muamua, o le aafiaga o le 100,000. Vaega lona lua, o le interference, po o le faalavelavea o molimau. Ma le vaega mulimuli, o le contempt of court, po o le lē usitaia o le poloaiga a le Faamasinoga, po o le faalemigao i le Faamasinoga, lea o le a talosaga ai ni warrant of arrest e saisai mai ai ia molimau na le mafai ona lava ifo le Faamasinoga. Me'i mai loa i le Aso Tofi, me'i mai loa i le Aso Tofi i taualumaga a le Faamasinoga. O finauga faaiu a le alii loia sa tulai mo Tuiloma ia Alex Sua, na te ioeina le faasee atu o le suesuega o le mataupu e uiga i le 100,000 o lo o taua i le Faamasinoga lea Falealili numera 1, lea sa faapea ona ave fai mai sa ave e Toelupe ia Tuiloma. Na te lagolagoina le faasee atu i le Ofisa o le Loia Sili mo suesuega a le Matagaluega o Leoleo ma faaonofai ai ni moliaga ia i latou ua aafia i le mataupu lenei. Na te ioeina foi le faia o se suesuega i le tulaga e pei ona i ai le interference po o le aafiaga foi lea o molimau ua faalavelavea e se isi. Fai mai Alex Sua, e tatau ona suesue foi, faasee atu ma le vaega lena i le Ofisa o le Loia Sili, e suesue ai pe na i ai se faiga faasolitulafono na faalavelavea ai molimau na tuu e omai i le Faamasinoga. A fai mai Alex Sua, ua uma ona fesootai, ua uma ona logo i ai le aso ma le taimi o le Faamasinoga, ae peitai, na o le toatasi na auai ane. Ae na te teena le tulaga o le faapea mai e fai ni tusi saisai mo molimau. E ala ona teena, aua e ala ona teena e Alex Sua le tulaga i tusi saisai, aua o molimau uma lava sa tuu e omai e lalago le mataupu a Tuiloma e faasaga i le Sui Palemia ia Tuilupe, o le a tusi saisai. O le a tusi saisai. Mea foi la lena na faavae ai lona finagalo, e aumai le tulaga e iloilo pe suesue e le Ofisa o le Loia Sili ma le Matagaluega o Leoleo, pe o ai sa faalavelavea molimau. Ia po o le tulaga foi lele, ua alu se talaiga a se isi, aua ne i tou o, aua ne i tou o i le faamasinoga, aua ne i tou o. Ae fai mai le finauga faaiu a Miro Lui sa tulai mo le Sui Palemia, Ou te ioe foi e faasee atu le mataupu i le aafiaga o le 100,000 lea e taua i le mataupu lenei, i le Ofisa o le Loia Sili ma le Matagaluega o Leoleo ina ia iloilo ma ia tapena mai i ai ni mau malolosi e pei o mo mea o bank statements. A, pe faafefea po o a mea na faaalu i ai e Tuiloma tupe nei. Pe a e faamautu ai le moni ma le faamaoni na avatu se 100,000 ia te ia. O le tulaga i le interference o molimau po o le faalavelavea o molimau, fai mai Mirolui e na te teena le tulaga lea. Aua foi pei o lea e faasaga mai le tulaga lea i i ia Toelupe ma lana loia. O lea e pei e faasaga mai le tulaga lea i i ia Toelupe ma lana loia, ia Mirolui. Faapea i se manatu foi lea, e le iloa po o Toelupe ma lana loia po o ni tagata e lagolago ia Toelupe, sa faalavelavea molimau fua le le omai. Ae matua ioe Mirolui, tatau ona fai ni tusi saisai o molimau ia e le i auai mai, ona ua contempt of court, ua faalemigao, ua le usitaia le poloaiga a le Faamasinoga e susu mai. Mea lena, e ala ona teena e Mirolui le faapea mai o Alex Sua e suesue po o ai na faalavelavea molimau, ona o la e iloa e Mirolui ma Toelupe e le i i ai lava se isi, a, le isi mau, le isi upu lena aumai e Mirolui. There is no evidence before the court. Ioe. E mautinoa ai na i ai nisi na faalavelavea molimau. Leai ma se mau o i luma o le Faamasinoga e tau mai ai na faalavelavea molimau ua alu atu le talaiga e aua ne i omai i le Faamasinoga. Ioe. O le tulaga la lena lea e taatia ai nei. Aumai ai loma le faaiuga. O le a maua mai le faaiuga po o le a reserve le faaiuga e maua mai ae le i faia le Kerisimasi. Ae le i faia le Kerisimasi. Ia, se o tatou talia. Ua ala ona ou toe oo i le mataupu lea, ona o le finagalo o le atunuu. Ioe, e le o soka fia malamalama i ngā kele, ia, ae ta te augofie lava e talitali si o tatou atunuu pe a finagalo i ai. Ioe. Ia, e faamalulu foi i si o tatou atunuu pe afai e te ua i ai se, se upu ua sasi, ia, se lagona foi lea ua, se upu ua le tautamalii i lau faafogafoga, ia, ave le nuu e leai nisi o nofo ai. A o le tulaga lena. I lau ia matau, ia, e leai lava sa'u tala e faia i lenei mataupu. Ae matuai ia makilatila mai lava i luma o ka maka, soli, ese lava le mea ua oo i ai tatou. Ioe, ese lava le mea ua oo i ai tatou. Aua e pei o le tulaga lea e i ai nei, na tupu foi i le Faamasinoga o Faiga Palota i le 2021, aveese atu lava i luma o maka o tagata isi molimau. Na osofai faapea e fai ni tusi saisai, leai! Ia, e le pule kota pe i ai se ou tulaga foi lea faapea ua ou osofaia le tulaga mamalu o le Faamasinoga faapea e le a ma ma, leai. Na ona faapena se lagona. Laga na i ai mea na tutupu. So e tatau ona faavae mai ai se tulaga faapena. Ia ae taatia pea i le Faamasinoga. Ia o le a mafai ona aumai ia se tulaga, ia po o le a le taunuuga o le a i ai lenei mataupu. O ai o le a faasee atu e iloilo i luma o le Faamasinoga i le 100,000 lea? A, ae a faapea e ioe mai ma le Faamasinoga o le a faia tusi saisai mo molimau e le i omai i le Faamasinoga, e le i turn up, e tusa ai ma le, ma le, ma le tusi o Samania na avatu, lona uiga, e ua sei uma mai outou e le i oo i le Kirisimasi. Ioe, e una tou omai e le i oo i le Kirisimasi. Ia ae tatou talia, o le agaga ia, ia maua se filemu Samoa. Ia maua se filemu Samoa. Ioe, e pei lava ona saunoa le Afioga i le Alii Palemia, le toe maumau lava sona taimi e toe tali ai mo le pola e motu i tua. E le toe maumau sona taimi e tali ai i ni mataupu e leai se manuia o le atunuu e maua ai. Saunoaga lea Laaulialemalietoa. Ioe. Ua tuu atoa lona taimi ma le filifiliga o ia e le Atua e tulai e tauave le atunuu i le tulaga ina ia manuia Samoa. Ioe. Alalei la, e le gata ona lei la, ma le, ma le Aso Gafua, Aso Lua. Tusi mai ia nisi o le, o le atunuu. O vaega nei sa tusi mai ai i lau, i lau itulau. Kota, sorry, ea, e pe le tatau ona maua mai ma, ma le tai 300 a nai matua matutua ma, ma nai latou e i ai manaoga faapitoa o le tausaga fou e mai e tala uma i le Kerisimasi. Se i tatou vaai i ai i le mea ua oo i ai. A, ua mananao e feola i tupe a le au matutua, a o tagata ia e tusi mai, o fanau, o matua o i latou e i ai manaoga tumau o le soifua. E i ai foi nisi na tusi mai, kota, o lenei lava e le i fiki. Lenei lava e le i, o lea ua alu le 2 masina e le i fiki mai se tupe o, ua alu le 3 masina, 2 masina. O le a ea le mea lea e mananao i ai? Mananao e asu atu le isi puni ma tuu atu i le fofoga. Si o tatou tamai atunuu, a o lenei e mananao e tuulima uma atu. A pe a e tu i luga ma e savali, agai i le ofisa o le penisiona a le aumatutua ma i latou e i ai manaoga tumau soifua. Alu le NPF. Le iloa pe i ai se vaega e le o faamalieina i, fa, i tulaga i faiga ma aiaiga a le NPF, o i latou lea o lo o faasoasoaina le tulaga i le, i le tupe o le penisiona ma le tupe a i latou e i ai manaoga tumau o le soifua. A o lea la e nofonofo, ona e tusitusi solo laia, ae mo outou ia e tusi mai. Vaai, le a le mea tou te tusi mai fua ia te au? Ae tou le o i o le NPF tou te fesili ai. O le a avea foi le tele o le penisiona a nai matua, o le a tafili saunoa ai ma tagata e le tatau ona aoga i ai le penisiona. Afai o le loomatua ma le toeaina, 300 le loomatua, 300 le toeaina. 600 le tupe o lea o le a faaaoga i le masina. O i ai loa ma le mafaufau o isi, o le a le o e faigaluega. O le a faataga o ifo e faifai maumaga e uka falefale ma, ma le o ai lava e faigaluega. Soia ia e tou te ola leaga faapena. Tuu seleni ia ua uma ona fuafuaina e le Malo mo i latou nei e agavaa i seleni ia. Ae le o le faapipii atu ai fua ma oe ia e ke manao ia e ia maua atu ai ma sau mea i i. Alu oe e faigaluega. O le a e manao e te pipii ai ma oe i i a ua e le alu oe e te faigaluega lena e te malosi. Tuu le tupe a le toeaina ma le loomatua, tuu le tupe a le tagata e i ai manaoga tumau o le soifua. Ia lea, lea la tau fai vilivili mai nei ma fai mai i tupe maua a i latou e i ai manaoga tumau o le soifua. O le fesili, na e amanaia, tulou lava leaga e i ai i latou sa amanaia lava nai o latou fanau faapea, nai tagata faapea. A o oe la lea sa e le amanaia, sa nofonofo ai i luma o le auala si tamaitiiti e i ai ona manaoga tumau o le soifua, e te le kea i ai. O le a le mea o le a te e ua e oso faafuasei lou amanaia i le taimi lenei? Ona o le tupe. Soia ia tou te ola leaga faapena. Soia ia tou te ola leaga faapena. Tuu lava le tupe ia i latou tonu e fitoitonu i ai seleni ia. A o oe, alu oe e faigaluega. Alu e faigaluega. Sue sau galuega. Ua oo mai le vaitau o aso fiafia. Sue sau galuega e te galue ai. Faatau se mea taalo ma nai ou alo. Ae aua e te faamoemoe i tupe o le penisiona a si toeaina ma si loomatua. Aua e te faamoemoe i tupe ua avatu e le Malo, faatulaga e le Malo mo, nai, mo i latou e i ai manaoga tumau o le soifua. Mataupu mulimuli, ua maea ona sainia e le, e le Afioga i le Palemia, o ia foi o le Minisita mo le Matagaluega o Leoleo, ia le warrant foi lea e mafai ai ona ona a foi ona arm a ia pe tauave e malu o le Malo fana i taimi o latou osofaiga. Ae E pei e faa, e lilifa lava le tulaga lea i le tulaga i fualaau faasaina. Ona ua matauina, e nonofo i latou nei ma fualaau faasaina, a o la foi e maua ai ma fana. Ia, e le ni, e le o ni leoleo kiniapa leoleo ia o le a tafaga mai lava ma pa kiniapa. Lea la ua maea ona faamalamalama ma faapupula e le Afioga i le Alii Palemia, o ia foi o le Minisita o le Matagaluega o Leoleo, ia le tulaga lea. Ma o le a faaauau ai pea. Osofaiga lava ia mo mea o fualaau faasaina, lea ua matala po ua tatala, ua uma ona sainia, e faaaoga ai e le Matagaluega o Leoleo, a le Komesina ma lana Matagaluega, le tulaga i auupega, aua osofaiga o fualaau faasaina. Ioe, aua osofaiga o fualaau faasaina. Ia o se tulaga lelei, ina ia malupuipuia foi le soifua ma le ola, ia, o nai o tatou tagata foi, ia, a o i ai i tulaga i fualaau faasaina. Say no to illegal drugs. O le tatou mau tauave lena. Tatou tetee atu ma o tatou leai atu i tulaga i fualaau faasaina. Pei o aisa, marijuana, ia o a uma, cocaine, o a uma ituaiga fualaau faasaina o outou silafia. Tatou tetee ma o tatou leai atu i ai, ina ia tatou maua se saogalemu o Samoa. Samoa saogalemu, aemaise tupulaga lalovaoa o tatou fanau, ina ia faapea ona malutia lo latou ola. Ia, ae te le i tuua le tatou mafutaga i luga o le tatou live le YouTube, luga o le Facebook, tatalo atu lava ma le agaga maualalo, like le tatou YouTube, like le tatou YouTube. Ia, a faapea foi e te le i subscribe, le avanoa lelei lenei, o omi ai lau logo lena o le subscribe, ia ma avea ai loa oe ma sui aloaia o le tatou polokalame o Kota ma le Faleoo, ia, e pei ona masani ai tatou polokalame i afiafi taitasi. Momoli le agaga faafetai i le Afioga i le Faaaloaloga, le Afioga ia Lupematasila Vaa, ia ma le faletua ia Fuimaono Sufali, ia ma le aiga o le tatou motoga, faaauau pea ona lagolago le tatou talanoaga mai ia Kota ma le Faleoo. Faafetai i le Precise Samoa, faafetai nai uo ma paaga uma lava o mafuta mai, ae te le i tuua le tatou live i luga o le YouTube. Lea faatoa, lea ua 183 le like, ia, lea ua 190, faamolemole, like. O omi le faailoga faapea, na i luga o lau YouTube, ia, ina ia faatupuina le tatou like i le tatou polokalame. Faafetai tele lava i si o tatou atunuu, faamagalo mai le auauna i se gagana ua le tautamalii. Agalelei le Atua i faigamalologa o le afiafi, le alo atu i le Sapati a taeao, ia, ma i latou tatou te le Sapati faatasi, ia faamanuia tele lava le Atua. Ia, ma ia Kota i Samoa nei, mai vaevaega o le Faleoo, faatofa ma faasoifua.